njim. Daj mi to. Miguel, stani! Miguel! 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 Ma Koko, čuješ li me? Miguel je. Vidio sam tvog tatu, sjećaš se? Papa? Molim te, ako ga zaboraviš, nestaće. Zauvijek. Evo, ovo je bila njegova gitara, jel da? Znao ti je svirati? Vidiš? Evo ga! Papa, sjećaš se? Papa? Mama Koko, molim te, nemoj ga zaboraviti. Što radiš toj sirotoj ženi? U redu je, mami. Što te je spopalo? Mislio sam da sam te izgubio, Miguel. Oprosti, papa. Sad smo opet skupa. Samo je to važno. Ali nismo svi.